ХӀара аят доссаре шен бахьана ду. Цхьа къена воккха стаг вара Маккахь Ӏаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀиджрат динчул тӀаьхьа, делахь Ӏен ца велара и Маккахь. Муха Ӏелур ву пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀоьттина ламаз ца деш, хӀора дийнахь гуш хилла йолу цунна юьхь ца гуш? Ца Ӏевелара и Маккахь. Новкъа велара и Маккера Мадинат ваха. Макканий, Мадинатний юккъахь 450 километр ю. ХӀара воккха стаг хӀиджрат ца дан бехказло йолуш вара, воккха волу дела. Цхьана хен чохь некъ бинчул тӀаьхьа. Валар герга деара цунна. Шен Ӏожалла герга еаний хиира цунна. ХӀун дира цу воккха стага? Шен куьг куьйгах а тоьхна элира цо: «Я АллахӀ, хӀара байӀат хьуна до ша». Юха а шен важа куьг вукху куьйгах а тоьхна элира цо: «Я АллахӀ, хӀара байӀат хьан элчанна до-кх ша». Эццехь доьссира и аят: АллахӀ дуьхьа хӀиджрат динчун латта тӀехь карор ма ю шорто а, паргӀато а. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. АллахӀана а, элчанна а дуьхьа хӀиджрат дина шен хӀусамера цхьаъ араваьлла волуш и кхелхинехь, цунна хин йолу ял АллахӀана тӀехь ю. للهدى ومماتي، فاقبل إله العرش مني هجرتي، يا من إليك أبوح بالعبرات. Цунна хин болу бекхам, ял билгал ца йина Дала. Шена тӀехь ду аьлла цунна ял ялар. Цо гойту и ял чӀогӀа йоккха хилар. Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамалш нигаташка хьаьжжина ю, хӀоранна а ша динниг ду. Цхьанний хӀиджрат хиллехь АллахӀана а, элчанна а дуьхьа, цунна хӀиджрат АллахӀана а, элчанна а дуьхьа ду. Нагахь санна цхьанний хӀиджрат хиллехь ша гулден долу дуьненна дуьхьа, я ша ялон йолу зудчун дуьхьа, ца аьлла цунна хӀиджрат ша гулден долу дуьненна дуьхьа, я ша ялон йолу зудчун дуьхьа хир ду. Дала аьлла-кх цо дина долу хӀиджрат цо динчун дуьхьа ду аьлла. Цо гойту иштта дина долу хӀиджрат пайда боцуш хилар. АллахӀана а, элчанна а дуьхьа хӀиджрат дина хиллачун ялсаман я Фирдовс ялсаман хир ю ца аьлла Дала, цунна хин болу бекхам билгал ца бина Дала. Цунна хин болу бекхам, бехкам цхьаьна тоьхна Дала. Цо гойту и ял инзаре хилар. ХӀара ас шуьга дуьйцу-кх, шуна хаийтархьама асхьабашийн дозалла, шайн хӀусамаш, даьхни, массо а хӀума дитина АллахӀана а, цуьнан элчанна а дуьхьа хӀиджрат дина хилла болу. رباه إني قد وهبت حياتي ومنحت عمري للهدى ومماتي، فاقبل إله العرش مني.